Well, bye. Yeah? Oh, sorry. A cata tú rá. But catch go bhfuil bailach a cinn tartar. Anam J. Could you take all? Ag an bhisteach go háirtí sin cóirte a globar air sin atá dul. Una. Could you go hacklar di? Wel tá club dúnte mar jálar. Wel sé sin olca leorhait. Cogard agus lad, chula mé scéal. Sin trú nach raibh mé ann lena aige eáil. Ó cha mé rágurháin na héin an tain ar fadas. Cén cuiamh bhór se bheith? Sin rud is mún ala drogaí bhí go manistóir. Céir de bhíige? Coplún sa cocaine, speed, agus os cin scór tabletí. Bhí sé áthal áir mar sin. Scosil go rá. Ní dhéananig sé bheith mórráníos fearúna. Déananig an puiblíocht an docardó, agus tá chuile hens go gaiigh sé an cadúnas. Leúnú dé. Ach, tá fiíoch lá sin aige chun rudí chur a gceart. Tá, má éiríonn leis. Céir táhairt? Arim cinelín. Arim go dána gona cailíní. Na dásáirí? Ní ceadan na sebra ceirrta go chud is mú acu. Well, sin é an saoúna. Bhís a go raibh siad ag dul sa chance nó a ghlach siad leis an obair. Má bhí rá acu. Ah! So, could you take a hairlú dan na gisahé? Ó, deolas agam. Céim bhríoch nílas agam céimiid uair a dúis me leis na bloody amúdáin sin gon drogaí a bheith hacar an láthir. Gon tráchtar a plóta go bháinistóir. John jo tá mé ré mar a féidir an áte chuinál oscailte. Ní bheith me am chuid costa siachlú do fiú. Na jo go let gisahé eile? Ó, díireach mar sin. Gisahé is éirinne tá mar ré. Ní bhú ceadan is a bí herú sin? No. Ach bach an irid sin airgid a tastal bhób, díireach le cosa choristeach ar táiseach. Gon tráchtar chail díomh. Cén tá mthirla sé? Níl sama hartar a hiúnú mar sin. Anyways, scoil gobar ní bhfuil. Cén fánach meach? Beit go gur le gáir dhéid ná ráte na cheo. Tá me ahar brá ab de airthirt go hain. All right, mar sin, gur mád, slán. Cé bhfuil si? Ní sam. Ní uair siad éon ólas chum. Rud a chéalaí nach chu rudí go má. Rud cant le míhall fós? No, tá fón casta asa ie. Tá mé cinnte go mé chuile hort cearc leir. Yeah. Right, feck mar sin. Hi. Hi, cechar an obair. Ó, ceart leir. Brana an nóise tú gan ór nó Rome. I mean, tá mé géirí rud a cinn teas á le ló Nancy. Nancy. Rí me deir mo gláán ar, tá Nancy címocht aniuh. Tú bhile gáir na ngáirdaí. Nach mé tá náid héice mar teagail. Ar leitúir se úidir má cainte go na cuasan, he? Tá le me sé gan é fortúní bhaid a feidir. Right. Ní na chola se bhir. Be me héana ná bhil ar bach. Bei, Tómas. Ní chuir te gaiirí a bhainte se má mé a fós as cína limit leis stíóla tá géirí bhaid. Túra mé héana anéad. Nancy. Hello, Susie. Chúla mé gur tú fágáilne. Tá? Nancy. Se? Ní gágat imacht. Ó dí deráid a go bhagus. Stop go scríbe sin cecha deanú tú chuid follow. Na chu séige deoltocha se. Ní chuidir na níal réide. Na mé. Tá sul gom nar feúra an deartúas as a fáil sin ruise bhana réir. Ó, a sochtéocht a bhean. Níl me a réit. Déta te tarlú. Anú ní tochas a fe chun suas náit mar sinna bheith. Déta tetáú go méidir gurú d cinnte le factús was? Agus go dé sin. Málacht. Ha? Málacht a chu seanó crothúirt.
Soch déas le bí seafút. Sin gur cheart a hálaige doctor. Wel mis ein dilur for sma happy ser mo hormische. Ach wat jest man mar mus na khatun doctor fosarum e vi namal of de leis. Chum se scartín is mis mín le. Ta ma ra le ta. Éistí. Smes an bhirte gine tucha sa bit. Nancy, voor my bruntanas beag dit. Ah, Vince. Agus tí bhór mé an rodíh se? Well, níl annach rud beag le tú bhela reis go rost marún colús is féidir. Tú hen san áige. Bhí si bh gcónaí mór le chéile. Brenn tú go son an. Tá sé go hálinn. Gur mágad. As gur mar am san lá sin. Sin láfar tú gealta. Sta le hort Katrina. Sé sin lá go bhú. Aber leis cópa lá gentar a buinte. Can ra se rais? Well, tá sé tíine nniu. Wel aber leis gléagar am chlús a hagan sé isteach. Ní sé se soch mar churbe. Níl ánach dréocht. Godúta? Dúirt me nach lánach dréocht. Tá mai cínsa gur sé geiste láras cóp cartaíanna slur hiúil se macha. Willinis. Wel becheart gemachas ag lárás goí nach bhfuil an caiidan ebre se leasach má go chahileach a bháirt. Rud a bu go tean cuaimh mar freisin Katrina. Bin baggarts. Well, it del sin na baggarts armsa. O di jo le dai. Stop o skribe se ma bochoi. Tas ik mak go tú gresel. E chu is múna sinna churása sé hémas mar anúna tú do chláp. Wagad tú na beer mat? Ah, well tú táhas go fáil. Col tú gáil? Níl samhain chuil me gail. Tá tú níhéad seo? Gur mágad Vince. Slána Katrina. No bhí strán tíirnis Nancy. Ní bhaid. Ní bhaid me a cúpla uair chlí uibh. Ní tá éis sin na léhananta seo leis na cheap fares. Yeah, tá sam. Ní éon rud céanna é. Ja geolta gom nach meach é an deora ann. Yeah. Oh, Vernie. Buchas le dí nach go tuimi. Bhí feitim go nach tuimi orm. Ní ra éon gágadtíach de reis. Well, níiad lígans le ganz lá ceartá leid. Ó gur míle mágad. Ba ma Harbh buíochtíad go deo, agus caiig tú héin agus evan na heachtar siar a chum. Ja, dúna mat sin. Susie, bhí me súil go bhecing chu. Thastíanam rud é gan na thuircuid. Bhí méchan é chuir sa fast chóteach. Mo dhéalan atá ann. Béidir go léad tú é lá éigen agus go goró sé le tuiscintáil. Nancy, ní héana ar wahlam gohána ach. Níl sé illegalc. De bhí mengrá le dahar trá. Nancy, calm Jimmy. Bra na hall an bastard. Agus tá mi bhar gohanna ann má tá tú gur é láirtlam. Slán, Susie. Rn sé déistenar bhfuil fersin fóstasúil háart a ras narón. Is sé méid a hála agus Nancy bocht a fácar. Tá me heappa go ná méid duine cinn stop chuir le náidir.
míle mád, Angela. Tá fáilte ród. Agus na gin jarmid go méid job an seo de dóú, má éirinn tú dainte. Ní na mé. Slán, Angela. Mór. Ciara, Se. Brenna, ní féile tach go Americanin. Liam, ná tas ar se rís má fear. Brenna, ní bhah sé férann ar Vanessa. Ce fá? Tá sa go má ceam fá. Liam, ní len gáh bútha, níor annach pí a raig. Tás ag an tíal mór nach bhfuil a adran. Ba muid tá. Rú tú ige doctor? Vís. Agus, go dú tead? Sí bhíá. Níar a tuairim dá laidaice, dúirt si gur allergy de haise cinn searm a charnú bhí samhaine méid. Níor túir a bíci? Sinna dúirt me leta bheith, níar a tuairim dá laidaice. Ná rópa se libe. Ar bí heasa a hást, agus stada a jamadí. All right, ní me gur rá túna bhaí tú. A chuimna gur rúpa se libe. Bhfuil tú 15 fa seo, Katrina. Tá. Tá sa go mág a gáile sé an blach ar fad leat. Chnig tún humor a bhí ar maidin. Ag déine an léróí is scéal nuachta tá. Ein tíim leat ach. Anéara an rud céine dá le duine cinint Ellen Club? Bhfuil ní meise an neamh intas íonna go scéal nuachta a réitsgurach sé steach ar daine me glachlan. Gus sinna bhfuil faoi. Seánna glóniúre, ní hiad sala go a túair a shelfiad. Right. Tá mis go sanna copatéine bhé má bhád. So mú duine haig na sé tomáach sin lu chuú bhpaí. Ó cimar chum sin teim leid, Michael tá fádó, ána blianttó chuna chaintear a gine dearrásta. Donna sé méhéal, nó bhaach me le má thuúla. Is wat ráhacht tí tuine seart. Chuidir tá. Chuimar heta na máileú chadó. Bhí duine chum siút póstaigh peigh go Michael Dain. Seán bhechla. Má sé fearbocht gása sé sin tippas chuúd an déagóchan. nó bhaintreach, bu dhéine amáhacht. Nach meach compór go haithid be hecab ó bhaireach níos fuidir ná áil líon. Ach tú gur se pósta? Ó bhí sé. Ach bhí siise, sé trotha dáha, blion ó láfuil sé. Ó fébe go dtíars tú héile héis? Meach tú idir chuidir go airige de réisio, chósaigh díireach idir go nádó te máhacht. Cheap me sé gur a tusa bheith a chlábach an dúnte. Díon fi áúin. Ní raim seach gur úchar a bhealachta déasa. Mar ag bhecha wahalad, sclíteo. Haimial rian an seríist. Just a gluoch a ggéirfaltach cecha bhfuil pálíní tuna. Glíd eisiarm ní osú se. Ok, gur máid slán. Ceáin? Se, ce tá bhaite? Tinne focalín bheith am leat. Bú tú le má cháir te réisiam? Is tá go máid bhil tí sin dialtam. Chhaith, ní mu tad le ráin le chéile mar sin bhfuil? Blean. Ní mailam titi me máach am chud coiste mé bhfuil sa agus gaiidlinn siarm nach tú sásta leis an mar a gorinne muid. Bú tá tú héine agus do chosloch na chéile mar sin? Well, sé tá geiste man á ríre ná méidir go bhétain chuide go náide go fáil mé gár siúrtit. Chuide go? Áráit, an bhórchuid mar sin osrodé. Well, osrodé gur le tain ó húsaí. Nis, céalinn sé seo, go bhfuil muid chom, agus dafol tada eisteach adra níos mú. Ó, tá málas a dioníimí go tí bhfuil. Bú se na bhar ganú nachhfuil. Siú níos mú ná sin é. Sinna le gona seada, agus ní tú sint rua eile weimse. Tá ná sásta go acha leis mar sin? Hei! Maidir sem máhacht. Ceán breá láidir bhín sin digin tú. Fellinn siad a léide. Ardó agus múló sí gan coppá lá. Maidir sé tain fáin faid fuisiú. Fuist! Tá sé ráite le radio Pobl Rustanún go nearn na Gardaí ruthir ar club in Gáile a réad. Áit ar a forward an na hebrithe fostithe go mí. Damseoirí don chud is smúil tú as an Romáin agus an mí. Brendan, cai déide mochtain is ráid? Chur me glúchart choústa me háir tí bhile. Agus tíir tú air go bháin nach tíra?
Bháilí na bhaid. Liam? Breanna, Liam. Tá se ná ní meachtaí mu gar bheith dearnach má fér. All right, Tom, my techt. Breanna bhfuil bhála lead. Tá canile mu a hála tú ara. Right. Go mí máach a thuirt asna. Na habere. Bín se chasásta thueáil. Sprála siad. Tá sam grúb mar se hánach. Sú sin an job a thuga, fair pléagaid. Tá sé mocht. Liam, Se? well, tú dís tá meid ar rálet. Yeah. Liam, Tá brostigart, Liam an anam dé, brónar an Bernie a chaimiid imacht. Tá mid má go lámar a táid. Yeah, tá tíocht, tá tíocht. Bú dé rud cinint ráharní? ní táta, scoma. Ó tú cínte? Well, ní lánach mé fáiltrú a deach a bhína gcónaí. S fad leis go bheic sé ríiste. Liam, each tíirta go scoile má fér. Fog seo. All right, Wama. Slánir, I'm a can't let the ball, all right? Bhfuil sé sin salir chutína. Ní aontim lei seo. Ní riir mé at ar réide tú! Dír mé at bhfuil a méidir dúirt me salir! Tá. Rory, be cúpla áthú díad na ráite snócht bhain se amach. Mí ná tíana goid cetá gceist. Agus tá se chamathgad memra míana go chulanna eile ar bhd an freisin. Agus tean cinnte nach mé an watanán má bhean. Ceir dúirte? Níl cad scéalta nuachta chréile, gan nach lána leisin a dosach. Bastard. Tá sé gur chollahairt bheith faoin smacht héinige. Níl sé fér á deart. Ach, na tá go féising í dhéanamh faoi. sé caithear le an bhharde ag dear an lei. Tá bail eile am áir sin freisin brecha set. Tá mis an láir le peidir faoi seo. Oscar le boot, Wama. Haar na handel sin na tífa siochan. Ní le háilta bheith leach ó colig na cholíam. When you went leach ó colig nach mach bug nach úrchaid má. Ach tas bhí naim smis euro. Well hí a meach sa de bhach go seanna fao námseo. For freak's sake. Níam, mar a chragar ní na hí réidir líam, agus tú hainna bheith a chrap colta, beidir go dúra faoi dear a go ramid gaile mó. Sce bhí Vanessa? Bhí mis ag spríle fi agus mátá sáta. Mis gael steach sol nún si de discorin. Má tá ein order ar a bhir, ní lánach an poets, tá sa féinna chuí míon sé. Right, tá sé má an trália áil leis an stuff seo le a háirteteach. Ó, jo mi sé sinna tistóidí. Ó fe sin ítach mar gur mat. Agus má chasan grumpy panzer tá tá order béthir. Beidir am rá le a gangáil suasar ar ball agus ní bhaid seansa ge. Go mí me le. Stas an rud gohfuil cadidir máid ar bhirrtaige. Go leisce? Dúhéana agus máide, tarninn sib go mála chéile. Ar Ellen si dí. Mar sin é. Anir cearcha a bheith gar. Stin ála ní an áíre. Go háirthe nar bhíon 3,000 míle den na glantach idir radra. Is fad bhil man tar san sin nua. Yeah. Níl tá chaid sí. Ach fad, de crointe droch íhág an stáisiún. Fear mar sinna bheith mar chairlach in máhairt. Bín sé trú troch an go láras go maiid cenne. Rút lárás rud a cín leitsarót. Bhfuil ní rúirt go bailach. Ach tá sams go go mín Daniel á chéasa mar alta rudí be go fánacha. Breanna chaid sí, má dút me leit hána. Cá bertíach an bhsin am líon é rialach. Gus ní chéas go fearr máile chu na náid. Ní líonn sé fearr má ar Daniel me glachla. Well, is na de bhfuilm sa chaidrína. Ach tá daoine annach díontoch leit. Tá dála taí ag Daniel a híh gnóstógus ó daileach roií ó bhóba. Ach nach bhfuil neidir taiad hain. Ú hén agus móide. Is na gnóin ar fad tagaí. Brenna, laurlob, má sé de heile. Inschop cecho mí hásta sa tamid. Cecha mí hástagus tá sa chaidrína nach ha. Agus Lauras, Rory agus... Tá ráid. Láir me leis na bí súla nemurcha. Tá sé dechar daine tá sásta freagracht a lach. Agus é a leid tá Daniel sásta leannachta le ar fe písaile a leid. This is outrageous. I'm going to make a serious complaint about this. Please, if you don't mind.
Give me a Feel. Carol too. All right. Carol Pauline. All sin páisteúin. Oh no. Tá brónar me fíl. Tá sam stór. Brenda, sna fór me gur a heachta na buich sa lach let mai in na réir, chuideachta agus a chúnúg tú go fálín. Na bare. Call she will she snos with the lúni. Be sé sterfa tam dín begale. It's get a harla. Miscarriage be. No. Ectopic pregnancy ug sé that was that wasn't some postage as a gang in the tubes. It's run obrods for a second. Yeah, one should make a tube right. Pauline bot. Sé seo ítach crúar a rina. Cad féit mar a féidir an poiste bhein chuoin le chéile? Ja, tá mé cheap go féidir. Éis tríomh se ama. Spud nar cháin mewn bhirsteach go breid. Iad mag sa sean sin a ríist rina. Dúirt tú lom gur a gachrid sortá dat. Cheapna. Cheap tú? Dúirt mé leat a dhéá le bheith cínte. Rhaid me dermod rúd cínt. Tá frigan cosúlacht sin éir nach bhfuil. Sorry, no, I don't mean to interrupt. Was liamach sa Vanessa. Bem chéan ag imach fa cheanú méid na bharsin. Liamach did him. Inistí. Inistí, Liam. Ní Vanessa gáil. Cé dúirt tú Liam? Ní thuair siad cad an tíad ágal. Aber le céim fá. Well, Mar nach chuir do bhacín bán is deach ar séránach dúin mar chláán. Ach, tí háráidech a Vanessa. Héla go mé a héanaan anna méid sin íon. Tá sé an tucht ag liamartá se nach bhfuil, mai a gur mástan ar gua. Tá cead ag líam agus fiad taistal níl cead amsa. Ná sé pósta. Tá am ghfuil mit pósta. Ach tá pápérachas na línas deachstal an nachníad ar sa cá seohé. Cé sé go líon na núis? Well, íon rá am na ligi siad ar an Etlán mé. This is the final call for flight EI-111. Could passengers please make their way to the boarding gate immediately? an teach mams can learn. Gaan naar daar na ticket ní fiú a mú. Tú le fí am ce leor. No way. Fanny fí lomsa. Leanna Liam Leanna. Teúra me sé éidir goin bhirteach. Ná bheits tú socrú rudí suasáil má deara. Na bí chaimid í binseart a léníd. Could passengers O'Canila and Nicaja please make their way to gate number 5 for boarding? Slán mar sin. Slán fi. Slán mama. Slán a léní. So, fecin muid tálan hu, Vanessa? Siú mé gá gut a go néisios rud nach mai fi an. Well, tá se chamám ó hála goil ticket caniad. Agus tá chud mála ar netáil na rénos. Tá sa hain, New York. Right. Sure, ní bheith se bháil go maiid in éidirin. Stoirín. Be sé ceach go leor. Be chuil hórt ceach go leor fáin go bhici tú. Nis, na rúin nach féit rodí bhecha donna sin. Cé giste? Tá me capital secret of my red. Ha? Síle goil se thuirs go leor ardart. Is níl se na mílte spáilech an. Ernie, get to raw.